Ni sa bula vinaka tale, bula vinaka na wekada, o ni sema tiko mai na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Ia. Tu, qo na ika 30, e vica taucoko na siga na vula ko June? Qo e, iko ga mo lewa, iko lewa tu. Iko mo lewa mai na vica na siga. 30 days had September, April, June. O, e 30 na siga. Nikua, sa iotioti tale tu ga ni siga. Sa iotioti tale tu ga ni siga ni vula oqo o June, ni bera ni da na kidavaka yani e dua tale na vula vou. A vakabula tu yani vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, na veivanua duidui eso. Ia, ni vakabula ya. Ni sema voli mai kina ena loma ni basi beka. Sa toso tiko i vale ni sa suka na job. Ena yakavi nikua, loma ni minibus. O ni Nora, o ni Nora e sema tiko mai qo. Loma ni showbus. Nora Taufaga. Io. Ei, Nora Taufaga, bula, bula vinaka na. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iko vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni basi. Io. Ni showbus. Sa rairai qai tiko i vale ni sa suka na job ena yakavi nikua. So tale ga na draiva ni minibus. Sa qai biubiu qo ena stand ni Suva. Me gole sobu yani ena tolo ni gaunisala na Queens Highway. Me gole sobu ki na yasayasa vakarau. Na vakabula tale tiko ga vei ira na draiva ni. Vakabula mada vei koya qo. Ia, au sega ni qai vakabula yani vei koya, e. Au na qai vakabula tale tiko ga vei ira na draiva ni minibus. Qo e dua na route makawa ni minibus, ira sa tekivu dau sema mai na Viti FM. Na Lautoka Ba, Ba Lautoka route. O, dua na turaga tale ga ni Natunuku. Au na vakabula tu vei koya, Natunuku mai Ba, vei Ba, Ba Manoa. Io, Keudunu. Ia, bula vinaka Ba Manoa kei na nomuni lawalawa ena veiqaravi voli qori na Suva. Oili, ena Lautoka Ba. Vakabibi tale ga na dua na LM 90 se 91. Tavua Suva. O ratou mai Ba ni ratou dau cavuta na ta, ya na Ba. Oi! Me vakataki ratou ga mai Wainunu ni tukuni na tutu, na bu. Bu, io. Ke dua na, oqori o Ba, kena ibalebale ya o ta. Oi! Au na vakabula tu yani vei iratou na draiva ni minibus dau veiqaravi ena route qo, Lautoka Ba, Ba Lautoka. Ena yakavi vinaka nikua, vakatale kina vei ira na draiva ni minibus. Ratou dau vakarorogo tale ga mai na Korovou Nausori, Nausori Korovou route. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. LM 41 vei Karo TJ, drau bula kemudrau. Vakabibi tale tu ga vei tamai Don na Sivi Vatukoula, loma tale ga ni JM 229 vei cei? Taurokoniki. O cei qori, o TJ? Io. Ko dua na tamata vakarerevaki qo. E rerevaki a cava? Na cava e tiko vei koya e rerevaki? O koya ni sa dau gole vaqo me sa dau raica koya ni oso vua na nona minibus o ira na gone yalewa. Io. Io, io, io. A sa qai dau me draiva tu ga, qai dua tale tu na iserutaku. Oi. Me qai dau seruta tu kina na uluna. Au nanuma sa vaya, vuki tale tu mai muri. Vuki tale tu mai muri me coqa. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka na vanua cava ga o ni sema voli tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei ira na wekada era vakarorogo sara tu mai vanua tani. Oh, thank you. Taudaku kei Viti. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Dua na ba vakarerevaki. Mai vei qori? Tiko mai Wellington. Taucuruma. Io. Wellington, Windy Wellington. Kevaka iko na raica na nodratou sere na Senidawa. Io. Ni Delai Dokidoki. Io. E seretaki tiko kina na ba qo. Na cava yaca ni ba? Au sega ni taura rawa na yaca ni ba. Windy Wellington. Qo e dua na ba vakarerevaki e tukuni na gunu yaqona i kea e tabu kina na tatau. Oi! O iko qai vaqara ga na nomu ilakolako i vale, mo dro ga mo bula. E tukuni na kena kaukauwa ni o ira na dau gunu vua na ba qo mai Windy Wellington qo, era dau lualua. O cei mada se draiva tu, oti ya me qai luaca na motorway, ko na motorway levu sara ga ko ra dau cici kina na lori. Mai Wellington, na kaiviti ya. Kaukauwa ni gunu yaqona vua na ba qo. Oi, keep it up, keep it up. Sa e vaka tu yani ivakarau ni nodra gunu mai ke. So na gauna sa ra gunu, gunu, gunu tu, sa sega ni rawa ni o draivi vale. Sa ra dau qiri vei nodra bui. Vei tinadratou na gone, au kerekere, qai mai draivataka yani na motoka vata kei au, sa sega ni rawa ni draiva. So na gauna, ni sa kele tu na motoka, ni sa step o koya. Sega tale ni qai yavalata rawa na nona motoka, na nona motoka kele tu ga i kea, ko sa qai dau vodo na train. Oi, nanuma sa biuta ga na motoka, sa taubale. Sega, e taubale me lualua koso. Tou tu ga ena veitalanoa ni gunu yaqona, au via tarogi kemudrau sara mada na turaga. Cava drau nanuma? E dodonu meda dau veivasaurarataki ena gauna ni gunu yaqona? Se vaivei na kena ilakolako vei kemudrau? Vaka me lako mai vaqo e dua, o soli vei koya na bilo levu. Bilo levu tiko koya. Bilo levu tiko koya. Soli vei koya. Au taroga mada, e caka tiko vei na gunu yaqona, nomudou vale? E dua ga na vanua. Au kevaka e caka tiko i vale na gunu yaqona, niu sa vaka tiko ya, my house, my law. Oi, iko mo lave tu na bilo levu. Dua mada ga na veivasaurarataki tu. Baleta e dua mada ga na ka, dua na ka au raica tiko na gauna oqo, e so sara ga na cauravou gone. Io. Ko dodonu mera se dabe tiko vua na tese ni tanoa, ra taki yaqona, ra taki wai, ceburai kosa, sa ra lai vaqaseqase tiko mai cake. Sa ra sega ni vinakata mera vakaitavi ena dua na cakacaka ni gunu yaqona. Me vaka ga dua na soqo, iko na raica ni caka tiko na lovo, iko na qai yani bati ni lovo lai roqo liga tu qai vireki se o na vakaitavi vei na ka e caka tiko. Vakaitavi. Io, vakaitavi, baleta na lovo ya na gauna e caka oti kina e buta, o keda na kana kece kina. Meda vakaitavi, meda cakacaka, veitautauvata ga na gunu yaqona. O keda kece da na gunuva na wai ko lose tiko yava na tanoa. Io. Mo vakaitavi. Ceburaka yani na kosa, takiva mai na wai. Okay. Soli vei iko na bilo levu, sa, au na noqu lawa mai vale. E tabu i loma ni vale mai Kinoya na kana tavako. Ke o kana tavako i vale, o na totogi. Oi. Kevaka e sega ni via vakamuria, au na tukuna ga vaka vei iko, e tukai, na katuba dola tiko ya, qai sara nomudou. Ke sa vakamuria o koya na nomu lawa. Sova kosa, veiqaravi, kana tavako i tuba, e vinaka toka me bilo lailai. Au na rokova na nona dodonu. Ya gona, koya gona, koya. Au dua tale na yasana, au dau rokova na dodonu ni tamata yadua na gauna ni gunu yaqona. Ke sa kerea o koya me vakalailai, ia vakalailai. Ya. Kemuni Roko Tamadralevu. O Tamadralevu na cala. O yau sega ni rawata sara meu vakasaurarataki dua. E? Na cava e vuna? Baleta na yau mada au sega ni rawata tu. A cava sega ni rawata? Au na ka qo dimi sa ka oti. Io. Niu vakasararataki na gunu yaqona, niu tagi levu sara ga. A cava tagica tu? Au kevaka vakasararataki au, io, kevaka mada ga e tiko mada ga na me vakasararataki au mada dua na pauta se cava. E sega ga. Ia na cava na ka tale e rawa ni vesuki iko tu na gauna ni gunu yaqona ya? Au rawa ni vesuki au tu na gunu yaqona. Au ke sa gunu yaqona tu, au rawa ni vesuki au tu mo mataka lailai, mo daylight ka, niu sa raica na pauta. Oi, pauta, au sa sega tu ga. O iko na cava? E rawa ni vakavuna noqu gunu balavu kevaka e tiko na qita meu sega ni drinking. Qori, dua na ka vinaka qori. Dua tale na ka tale. Sega. Au rawa niu sega ni drinking, kevaka au sega ni drinking tu mo boboto, au rawa ni gunu yaqona tu. E au sega ni drinking ka toso qori, rogorogo ca vei au ni sa tu na pauta. Au rawa ni daylight ka. Daylight robbery. Daylight robbery. O qai dau vataroga tu kei au, na cava sara mada e rui malele kina vakalevu tutua ena pauta. Au dau tukuna vaqo, na yaqona e rua ga na kena igunugunu. Gunu ca ga, gunu ca sara. Ni sa taki tiko mai vaqo vei iko dua na pauta. Me qai toro tale vaqo ko na ligana, qai ulia tale tiko mai vaqo na bilo. Tau. Gunu. E na qase molau se cava? Io, mai, kau vasa. Sega ni qase molau. Io. E kamikamica. Kamikamica? E vakamikamicataka na bilo sosoka yani sa taki mai vei iko ni caka tu na veiwai. Ke tiko o ratou na cauravou, na eratou solia tale ga na lasa. E gadrevi gunu yaqona, na talanoa sa sema tu ga na talanoa lasa. Qori. E kamikamica? Talanoa lasa tale ga dou seti vei au. Baleta au dau talanoa lasa tale ga. Io, right. Wana vaya, talanoa lasa. Io, ni vakacavara. Qai. Ke tiko na boys. Sagai. Ko ga qori. Ko na mataqali gunu yaqona vaqo, gunu yaqona wedewede. Au sa tukuna ga vei iko, au e rawa ga niu na qai daylight vana vanua ni gunu yaqona niu sa raica na pauta. Me qai caka tale tu na veiwali vaya, tau. Wele tau. Na batini bilo cava iko gunu kina. Wele, kipa ga mai. Io, na yaca ni noqu bar mai vale na Offload Bar. Oi, Offload. Offload Bar. Dua na bar macawa. Na cava e yacana kina na Offload Bar? Wawa, wawa. Dua na siga o na lai siko vaya ni. Au via lako sara kina bogi nikua. Wawa malua cegu nikua na showcase. Rogoca. Au dau tukuna vakawasoma, ke i vale, ke o curu mai na bar qo, iko lewai iko. Oi. E soli vei iko na dodonu, via bilo levu, bilo levu, via taki varua, taki varua. O, na ka ga iko vinakata. O via cakava e loma ni vale ya, cakava na kena iwalewale meu taleitaka. Ia. Na ka via ka ga o via cakava e loma ni vale qo, me qai baca na yaqona, qai raici iko sa davo tu mai na rumu. Caka na rumu me kama vata. Ia o Eli sa tu sara tu ga na me mini buka e loma ni rumu. Io, mai wasamataka mai na koro. Au se talanoa tiko. Awa, noqu koro. Noqu koro. Io. Qai vaka me ra qai dau lako tu na gone yalewa. Io. Vaka me ra dau, e vaka sa lailai tale o ra via pauta na cauravou. Io. O ratou na qase, o ratou na qase mai na koro. Io. O ratou dau via pauta tiko. Pa. Io. A cava na vuna nodratou via pauta tu na qase? Au sega ni taura rawa tu na cava nodratou via pauta. Io. Qo nodratou duru talailai qo. Duru talailai qo sa kaya tiko mo na gunu yalewa. Donumaka sara na lako yani o ira na vuli nasi na koro. Io. Sa lai caka tu na gunu yaqona. Caka tu na gunu yaqona, sa tu me caka sigidrigi. Io, se bera tu ni kau mai na vakakavi. Io. Na talai qo me cavuta vei o kau mai, me caka rourou. Io. Se bera tu ni cakava mai. O sa kaya na gunu lalai. I Pita. Io, mo. Pita. Pita Senikau. O Pita Senikau me cala. Pita. Lako mada lai kauta mai na kakana ni se bera na buto. Io. Ia tiko o Pita sigidrigi. O, so sara sila. Solo sara tu o koya. Ka tiko mo ratou na, ratou na vo ni nona karua, vo nona karua, vo nona brother, ratou na vo talai. Dou lako, dou na lewa, dou lai kauta mai na nona, dou kua dou lai vovo tiko. Ia tiko sigidrigi. Oti ya lako ga mai o noqu talai, rau suka vata kei nona, vata kei luvena na gunu ni bogi. Io. Rau qai suka mai na gunu, sa vakarau tu na ibe ni kana. O. Vakarau tu na ibe ni kana. Dua na veleti, dua na veleti tobu levu sa biuta vaqo. Sa raica ratou na rau na tavioka sa tu i cake. Io. O, kena sa mada kana cava nikua. Kila sa mateni me sa ra lako na gone yalewa. Kana qereqere qoli. E tu ana qoli. E, ana qoli. Oti ya rau sa cega. Rau cega vaqo rau na Na village. Village ka na tu kina Korokodai. O, Korokodai na. Qai qoro na village. Ka sa ratou na, ko na koro ni niu. Io, na koro. Ko na koro sara ni niu. Io. Sa ratou sa vaqo mai luvena. O, tata, tata. Io. Awa, awa. Makani e vua ai na. Sili ke vua ka qori. Sili ke vua ka. Sili bero, o, tata, o, luve, o, luve, fata. Luveku. Ana ga, bol ke vua se edar sa. Qai vinaka qori ko sa lose oti. Io, ko sa lose oti. Vinaka vakalevu turaga kei na marama. Da na cegu mada vakalekaleka na Dredre Ga Mo Cegu, da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, keitou na qai lesuvi kemuni tale. Vinaka vakalevu break, Cei? Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena lakolako na oti na Dredre Ga Mo Cegu qo taciqu, o na vosa cau.